Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Arkani Rohingya bái boináin? Aijja ekkán social media mazé bout din óite soledde, yíanor babote Moloi Idiris íbar torfóttu híbar muk zobani pec goijjé, ziyán Muhammadullah hoiyóre uggúa báiyor ekkán call recording social media mazé becá bicí viral óiye. E jiníssánor full ze moloi sáb báiye dómki diyé hoiyóre ekkán hotá ehón social media mazé bicí soler, ziyánor hoddúr hákikot, ibáre dómki doonor zoriya saái-sóti dómki diyé dé én hoódde hotá yián, dómki doonor zoriya íba Bangladecór Rohingya refugee kempottú neeliyóre nizor foran basaibólla én hoiyóre Malaysiar buçot uçí zargói dé doriyat mazé 250 Rohingya mori giyói dé, héçe bútore Muhammadullah yó asé. Ehón íbar ekkán voice clip recording neillé, ziyánor zoriya híbare dómki doonor zoriya híba mojbur óiye bidecót Malaysia zoonot mazé. E hotáganor full call recording ó fúni sai, Moloi Idiris hoódde RCPR or uggúa member, ibáye full explanation goijjé dé e video ganoré Rohingya báiyainde fúni soó. Ehónor zobana óiye dé mediar larái. Rohingya koumottú oinno ekkán kissú noóileyó social media mazé becá bicí golot hóbora hóbori ókkol doonor zoriya koumor bútore búl buzabuzi, anbon bicí ódde dahá zar. Aijjar e full call ibá añára fúni sai, yárbaade Moloi Idirisor torfóttu uggúa báiye interview goijjé dé, e interview añára fúniyóre hoddúr e hotágan sóiyi añára buzí sai. Moloi Idiris. Moloi Idiris. Moloi Idiris hoilé honnán no sini? Camp 7C block. Camp 7C block, ji. Honnán táile? One Camp 7 no ni? Ji, ji. Onottú ehón sorasorí añár madrasar mazé aá foredde. Onor madrasat aá foredde? Ji. Ki haze niki ze? One Facebook or mazé kikkán tuilló. Ji, ki zamela óiye niki ziyán? Zamela óiye ze toratori aá foribó de. Toratori aá foribó de, ki haze niki? Añí onore aile no hoiyum, mane añáre giya, hén mane añár dukan asé diya. Ji. Ehón yián ere Koksabad tuáñr sisán diye to. Ji. Ehón tuáñr sisán, zin tuñí giya likkó, tuáñr giya page or mazé zin likkó. Ji. Tuáñre foraiyóre, tuáñre fatuwa dito óibo. Hone hoiyé diya? Hé? Hone hoiyé diya? Yián ne, Mistir Imam Modi. Ó. Yián to báiyaindóre hotágan ekkána gorí buzái di zai. Moloi Idiris hoódde híbare RCPR or uggúa zibá ehón president hísafe duñrer, zibár nam Dil Muhammod. Ibár babute ekkána gorí tecaraiya mikká goríyoré uggúa alfaz loiyóre Muhammadullaye Facebook or mazé ekkán post goijjé, yíanoré bordac gorí nofariyóre sáik goríbolla buli Moloi Idirisor áta dhaha baiyoré tahakit goráiye e hotágan. Toi yíanolla ki gorá foribó ze? Ehón añáre hoódde, añáre tuáñr sóbi só, tuáñr fes diyé. Ji. Ehón toratori tuáñr kemot toratori ba dhaka óiye, dhakiyóre añálla hotá hoódde mobailot. Ji. Ar tuáñr dhaka aniyóre ere ki ki lekké diyé, ibáre to fora do, en hoór. Acá gorí tuñí añí aicá kissú fori no sai, añáre leká diyé kintu. Ji. Añí tuáñr WhatsApp ottu dir, WhatsApp ottu tuáñre dinni. Ji. Kintu tuñí añáre dor, ekká dor óile bála óibo, há, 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 ni. Añára to hazor manúic, ene cómoi no fai. Yián to Mahamudullah báiyor hotágan ó fúinno, honó uggúa maincé ham goríle, hamor duty fúraile hámaha maincóttu uggúa thaim táke. E manúiccúaye Moloi Idirisoré thaim dito buliyó faitto. Saái sítiyóre ibá uggúa propaganda goríbolla buliyóre hotá yián rekód gorédde étalla buliyóre hotá yiánoré endilla gorí gorí hotá rekód gorá giyé. Moloi Idirise yián hoói no fare dé hotá rekód ódde yián, lekin saái sutiyóre Muhammadullar torfóttu hotá ibáre propagandar rekóding goijjé dé yián buzá za. Yián aññí no buzí, bái só. Toi yián to hazar manúic naki hazar manúic añára no buzí, yián to añára buzí, añára hotá añára to no buzí, yián. Ar to sorkar tuáñre DGFI to yián diye, si diye. Ji. DGFI to tuáñre si yián no buzíbo, tuñí hazar manúic to hazar manúic no buzíbo. Toi ziyán diye, yián delete gorí di felaile no óiye? No, no, tuñí age yián, tuáñr sual juab dite hoibo to yián, yián si tara hate bosí to. Ji. Tara hate bosí se to tuáñr si yián juab diyar, tuáñr juab diyar, diyar. Ó, mane no aile ken óibo de, ar aile hondilla óibo de, yián ekka zani faittam bála óito ari. Yián to arekkán Mahamudullar torfóttu saái suti rekóding gorédde hétolla bóliyóre, no aile ken óibo de, ar aile ki óibo de, héndilla ekkán sóalo gorédde kiyólla. Saái suti nizor hotát mazé honó ekkán negative no táke fán goríyóre, héndilla positive hotá ókkol hoóiyoré, hotá yiánoré propaganda gorí, hotá rekód goijjé dé, hotábattára loi buzá za. Uggúa maincóre maincé dhahailé kiyólla dhaker, zaiyóre saái suti yiánoré sáf gorí félailé fúrai giyé goi. Héndilla ekkán jinísoré no aile ken óibo de, aile ken óibo de, endilla honó sóalo foida no. Zehón ekkán sisá hár matare no aiyé tóile ki óibo, yián to one buzí no faron né. Mane hondilla óibo de. Yián to social media mazé post do dhoilla bodhoilla, maincé dhoilla bodhoilla hoó, leké. Toi yián to honó. Yián to mane tuñí leikko de yián tuáñttu juab diya foribó né, tuñí aiba né, ar ki hoil no to. Aññí to ehón hazot. Aññí juab ki ditam tarare hoó. Aññí hazot, aññí to hazot así, aññí no farir ehón. Aññí no faribá de no ni? Ji. Accá, tuáñr hét mazé hon? Añárar hét mazé Zafor. Kol ibár hákikotoré buijjó bóli acá gorír. Mahamudullar torfóttu Facebookor mazé eggúa post goijjé dé, hé postoré héndilla ekkána gorí tecare yá mikká goríyoré alfaz loiyóre zeéñtte word estemal goijjé, ze word Dil Muhammador gaar uore foijjé hísafe Dil Muhammade post ibáre loiyóre héndilla ítarar mata háte dalali goré dé, héndilla camicgiri goré dé manúic ókkolé post yíanoré loiyóre Dil Muhammadoré daháiyoré, Dil Muhammade Moloi Idirisor mata háte post yíanoré Mahamudullaré saik goríbolla, tahakit goríbolla bóliyoré hoóil dé héndilla ekkán telifónor hóbora hóborir ekkán kol rekóding. Yián loi becá-becí hóbora hóbori duniyar mazé solér. E hotálla Moloi Idirisor ful uggúa intarviu añára fúni sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí onottú aziya kissú social media mazé kissú onor nam loiyóre kissú hotá bairal óiye, yíanolla bóliyoré aññí onottú kissú introduction loitó sair, onor forisoigán sair. Tóile foila cúrut onor forisoigán don. Foila cúrur modde añár forisoi óilde, añár nam Muhammod Idiris. Aññí ehón táki de Camp 7-ot, ekkán Douradara madrasar modde, alhamdulillah, aññí hádem hísabe así, zimmadar hísabe así. Aziya 9 bosór foijjonto, alhamdulillah, accíl óti cúdu bana ekkán ham, madrasar taalimor befare, rati dine mehénot modde así, alhamdulillah. Muhammadullah bái zibá asé, íba onor loiyóre gúrer. Yíanor sombonde one kissú zanilé añára, duniyair manúic ókkolé onor jiníc yíanoré saibólla bóli bicí tomonna gorér. One e sombonde kissú hotá hoó na ziya. Yían hotá óilde zibá mastor Muhammadullah bái asé, aññí honó agettú lotiyaré mastor Muhammadullah báiyore no siní, ar hon farar yíano no zaní. RCPR or ofisor torfóttun aññí RCPR or modde koumor nirafottolla, koumor cántilla, koumor bútore ekkán fosad no óibolla, koumor bútore ekkán cánti aibolla bóli rati dine RCPR hoódde íba mehénot gorédde dekíyaré aññí RCPR or modde haz gorí. Camp 7 or modde honó ekkán durgóthona no óibolla bóli añáttu rati dine ekkán mehénot asé. Te RCPR torfóttu añáre ekkán hotá hoódde hondilla, onorár Camp 7 or uggúa bái, híba de asé RCPR or sombonde kissú hotá likké, post likké Facebook ot. Híyan ekká gorí báile dol óiyaré, híbattu ki goró? Híbar ekká dol, híbale dol ó, dol ói baade ki likké de híyan ekká gorí híbattu fusár gorí só. Ar yáto bái yían de asé ar hon leká de fusár gorí só. Hén hoiyóre ar añáre de asé lombor uggúa diyé, aññí lombor uggúare báiyor kol maijjí. Kol mariyaré ziín onorá reketor modde hotá fúinno, hé mutabek aññí hotá hoiyí, hotá hoói baade bái de asé añálla ki no goré. Mane eskulor modde zamela modde asé hoiyé, eskulot sóori asé hoiyé, Házir eskulot tákile honó kintu manúic háli no fa. Kintu sórir mazé háli no fa hísafe bái añálla dol ói no fare. Dol ói no farar aññí de asé zibá Hédmati Jafor asé, A block, Camp 7, A blockor. Hédmati Jaforore kol maijjí. Hédmati Jaforore hoóidde hondilla, endilla uggúa mastor Mahamudullah bái buli hoór, aññí ehón nam fusár goijjí, ehón hotá yó hoiyí. Bái uore añálla dol óibolla hoóir, bái uore dola noór. Bái uore tu asé eskul asé bóle. Te añáttu hámaká hom az hom híba aái no failleyó, añáttu nize baze zai óileyó bái óile dol ówa forer. Te one añáre dola gorí di faribá né, en hoiyóre ar Hédmati Jafore hoódde, incállah huzur fariyum, one aiyón. Aññí hé Kutufalong bazarot. Kutufalong bazarot hé buli aiyóre Hédmati Jafor loi dol óiyi. Hédmati Jafor yó loppe baade, Hédmati Jafore mastor Mahamudullah kol maijjé. Mastor Mahamudullah híaye ki noór, mani añáttu zamila eskul asé, aái no faijjum hoór. Te Hédmati Jafor hoódde aññí, mani eskulot dháke aiccí, ebbe duan, eskulot dháke ziyán duan asé, ammá aiccí, hé ammá dháke hoór de huzur aiccí. Accá, héndilla óile tóile aññí aiyír. Hé hoiyóre mastor Mahamudullah bái aiccé, añára híyan giyí ekkán duanot boiccí, eskulor fiçót ekkán duan asé. E duan híyanor mazé Camp 7 A blockor 32 zon, 40 zon foijjonto manúic óibo, tará yó asé. Híyan mazé aññí Mahamudullah báire musa goijjí. Musa gorí Mahamudullah báire hoódde hondilla, bái, one ekkán bóle Facebookor mazé ki leká leikkó, híyan tó aññí ki leikkó yían nize yó no zaní, ar híyan ekká gorí lekágan sai na, one ki leikkó de yían. Híyan hoiyé báiye fusár goijjé ar báiye hoódde aññí tó héndilla RCPR or sombonde uldha tó honókkan sis no likílam. Híyan tó hén hoiyé de no. Accá, aññí hoóidde buzá-buzír mazé búl ói fare, ekká ki leikkó de añár maáni sai na. Hén hoiyóre ar maáni buzá dedde maáni hodún manúic kézoiya boniyaré endilla januar maáni giya ókkol soroiya dóil, fisóttu hodún kézoiya, hodún fisé aga goi duruwa, endilla ekkán sis aññí hoódde mesal boyan goijjí de hoiyé. Te mastor Mahamudullar hotá loiyóre, fus yían loiyóre ekkán mesal boyan goijjé fán, ekkán córo sis. Añáttu laiggé de foóila dhoóñr ekkán sis buli mone goijjí. Zettót mazé mastor Mahamudullah bái loi aññí dol óiyi, aññí héttu buzí faridde sissán bicí ekkán córo sis. Te añár báiyoré, mastor Mahamudullah báiyoré, engori nisi fisi loi, accá thík asé bái, zehón RCPR hoódde íba yó age kempór mazé one zano. Añára raittú gúm zai no fari, raittú dine. Ar añáttu nizottú dó kempó sári ar age zagói foijjé de hén mosola ókkol óiye. Héndilla ocánti kempór mazé guzoijjé. Ehón tok ki nizor bafor zanazar mazé fua aái no fare. Fuar zanazar mazé baf aái no fare. Yían duniya agor zane. Ar hás gorí añárar hoto boro boro alem ulama ókkol, ar añárar hoto boro boro mastor ókkol, hoto siyasotdan ókkol, e kempór zobinottú céc ói giyé goi. Hondilla ocánti guzoijjé. Hé ocánti haron ehón nizam óiye de, sirif RCPR or mehénotor zoriya. Ar RCPR or cúrur mazé tamam ulama, imam sáb ókkol ar mastor sáb ókkol beggúne ki goijjíl? Support goijjíl, yían kempór nirafottolla. Te aññí hoóidde bái, RCPR hoódde bái raite dine bicí mehénot gorér, añára yó yíanor mazé support gorí ar añára mehénot gorír, ekká gorí uggúa murubbir sombonde endilla goillé behétor no óibo, no goijjó, ekká gorí one fus hári félaiyo na. Hén hoiyóre ar manúic beggúnor muúntu báiye hoódde thík asé, aññí hári félai, endilla ocubida ki asé? Hén hoiyóre mamala fúrai giyé goi. E zoruri mosola ya. Ji, one loi de Mahamudullah bái loi re hotá hoiyó de iín, hotókkal óiye de, yían onottú zana asé né? 2025, 11 mac, Disembor, aññí bái loi hotá hoiyí de. E foijjonto 5 mac, 5.5 mac, tokoriban e dur foijjonto óra. Yían 5 mac, 5.5 macor agor mosola. Yían, reket yían. Hone aijja háilla mosola sis yían no. Ji, ji. Mahamudullah bái zibá asé íba becá becí manúic ókkole hoódde onorá ar oinno organization ókkol loiyóre dóñk diyóre zaibóilla mojbur óiye hoiyóre ehón foijjonto mani ki, ikká hoçé giyói hoódde, tuai no far hoódde jiníc yíanor mazé becá becí manúic ókkole onorá dóñk de onor dara giyói yían hoitó saádde. Yían one ki hoitó soón? Aññí híanor mazé hoitó saáfor dóile age añáttu ekkán sual aiyér híanor mazé. Onora zedún media báiyain asó, yar age Bormát tákite, Bormáttu aijja 9 bosór foijjonto óiye. Zedún báiyain ókkol ar elómdar ola, alem hoó, maistor hoó, ziín ehón bidecór mazé boro boro zimmadar ókkol boinní, iín ki zedún báiyain ókkol fottí gottú ekzon duizon endilla ziín Malaysia zargói fottí bosór bosór, iín ki beggúne ki dóñk faiyóre zadde náki dóñk sára zadde? Añáttu yián ekkán sual foida ór. Ar dusára lombor hotá óilde, iín to RCPR or ar oinno bibinno tonzim ókkolor dóñk loiyóre giyé hoitó sar. Zodi añárar RCPR or oinno bibinno gurufór dóñk loi zai, ziyóre óile, yar age to héndilla bibinno tonzim ókkole bout báiyaindóre ere dóñk diyé asé. Dóñk hín donor zoriya óhon tará noóile UN or hañsé, noóile UNHCR or hañsé, noóile honó NGO r mata hátor mazé tará yián riport gorí aijjé. Siyasir mazé riport gorí aijjé. Añáráre folana báiye dóñk der, héen hoiyé. Honó fúañti fúañti íbaré tenis kemot gólai órer, kintu bái híbaré bedel loi zargói. Tóile añár, zodi añárar torfóttu bái íbaré zodi añára dóñk di héndilla dóile, te íbattu to ekkán ere sorhare, NGO ókkole, UN ókkole ekkán bebostá gorí aicce, zendilla yar age yó to bicí bicí bái endilla UN e, endilla UNHCR e asór di aicce. Te ere to ar dóñk hoó de onora deké fúni sór, endilla hotá to sóbabik maincé ekzone uggúa bái ar uggúa báiyore nosíhot tor uore hotá to hoitó sá. Tóile yiánor modde to añí yián no buzí de, dóñk yiánor zoriya íba bidec giyé hoó de añára to císan buzón no lor. Ar añáttu yián ekkán, háli añí Facebook or modde faiyí de, ze mastor Mahamudullah bái asé, híbar ekkán BDB YouTube modde faiyí de, bái híbaye hoitó sá de añí Bormat táki tío, añára cúndor soli faijjí, eri añárattu ekká solito hon agóic óiye, mani endilla bibi aindóre, añára nizor góror bou aindóre, zurut moto cis bidi no farir. Tattú eén lage de bái hotá zoriya bái tensone, tiañ foicá tensone bidec giyé de falla, híbar video zoriya añáttu císan mone hoór. Añáttu mone hoór de aijja RCPR or, yáto oinno bibinno dol ókkolor dóñk loiyóre bidec giyé hoó de císan añáttu bilkul buzón mone no lor. Ar zedún añárar 40 lak Rohingya asé, zedún añárar musolman bái beradar asé, beggúntu cis buzá foribó de, aijja ekkán boat or modde 200, 250, 300, 400 manúic uçér. Iín beggún to honó aijja dóñk faiyóre zadde yián no. Ar zodi dóñk faiyé dóile hámaka hámaka to císan to complain gorá foitto. Aijja yián ekkán piri cízalla buli aijja añárar koumor bútore ekkán tobahi fúli zargói. Ar añárar somaj hóraf ói zargói dinottú dine. Císanor zoriya añára buzí de ehón ekkán añárar háir óibo de no.